ngai mi khempeuh Topa Kha Siangtho in hong lawng ngiat hen la hong hopih ngiat ta hen cih Jesu min tawh thupha hong pia ing ei. 91 tang 1na le tang 2na maw, tua khatvei a thakin ah Topa tungah tha la khawm ni cih mimal kim hih lai panin ah Jesu min tawh na khut uh hong len masa ing ei. Sangpen pa liahna sung, vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian ci ding uh hi. Ci le liahna sung le lim sungah, Topa i liahna le lim sungah cih. Tunin liahna le lim sungah a om mite in Topa pen ka bukna le ka munkip muanhuai ahi hi ci ding uh hi ci hi. Paikhiatna a lian 13 a neu 21 le 22na panin sim ni. Amaute sun hi ta leh zan hi ta leh khuazing in a pai theih nading un sunin amaute lam a lak dingin meikhuam khat tawh, zanin amaute khuavak a pia dingin meikhuam khat tawh amaute mai-ah Topa a pai hi. Sunin meikhuam le zanin meikhuamte mite mai-ah om tawntung hi ci. Amen. Tuni-in ah Israel-te pen Egypt ngam panin hong pusuah ciangin ah Topa in mawk pusuahsak tuan lo-in ah amah mah lim kilakna, amah mahmah a kilakna lim ding a liahna dingin bang hiam cih leh hih lai munah i theih dingah a masa mei tawh a tung panin amau a khatna na liah hi. Bang hangah mei tawh liah hiam cih leh hih lai munah sunin amaute lam a lak dingin ci mawk ahi ve. Amen. Zanin ah khuazing ahih manin ah khua kimu thei lo mate, pai thei lo. Topa in ah pai un a cih leh sun hi ta leh zan hi ta leh a pai theih nadingin ah Topa in ah a mei ding vaihawmsak, a tung pan a liah ding vaihawmsak in ah zanin mei tawh paipih hi. Tuni dongin tua mei le mei bei nai lo hi. Tua mei le mei i cih ciang Topa a kilahna bel a sang pen pa hi pa hih lai munah amah mahmah Israel mite a hotkhiat nadingin ah mei le mei in na kilak hi. Tuni dongin Jesu gumpa le honpa tanpa in sanga i muan khit a kipanin sunin hong ompih dingin ah bangci mei tawh hong tonpih hi. I Topa amah tua mei tawh hong kilak hi. Zanin ah khua mialin i lauh hong kikhemna lauhnate a bei nadingin bangci mei tawh hong tonpih na hi mawk hi. Amen. Tuni-in ah hih lai munah mei le mei bei nai lo hi. Israel mite a makaih hih lai munah ka deih mahmah bang hiam cih leh amaute sun hi ta leh zan hi ta leh khualzin in a pai theih nading un ci mawk ahi ve. Amen. Sun hi ta leh zan hi ta leh i pai theih nading, i nuntak theih nadingin leitungah khualzin mite Israel-te Egypt ngam pan Canaan ngam zuan a ciah bangmah ei pen a vak kawikawi leitungah khualzin mi bangmah lam hong lak dingin hih lai munah Israel-te a om mah bang tuni mahmah in ah bang hong kilak lai in ah lamlak dingin mate i Topa hong kilak hi lai munah Topa amau mai-ah Topa a pai hi. Sunin meikhuam le zanin meikhuam ci. Topa pai ci mawk ahi ciah Topa in ah ama tang ahih kei leh amah bang tektek lian mah a huh thei dingin a limin mei le mei tawh a tungah na pai hi. Mite muhna ah aw mei ahi ve, meikhuampi ahi ve cin zong mukha mah inteh. Mite muhna mei ahi ve le i tungah hong dal pen cin mukha mah inteh. A hiang tua a dal pen mei na hi lo. Amen. Mei na hi lo hi. A taktakin ah tua mei pen i Topa hi. Amen. Khuamial sungah i lungkham laitak, natna khuamial sungah, lungkhamna khuamial sungah, buaina khuamial sungah, zawnna khuamial sungah, lungkhamna khuamial sung, kitotna khuamial sung, kilemlohna khuamial sung i pai laitakin ah i mai panin ah i mitte i vak theih nading, i kilem kik theih nading, khua i muh theih nadingin ah i Topa in ah i mai panin mei tawh hong makaihna hi hi. Amen. Tua ahih ciangah mihingte sun laitakin i vak a, ahi zongin ah i kha mit kihong lo i hih manin ah Topa i ompihna mei kisam hiang nitak sunin ah. Bang hang hiam cih leh ni sasa in ah khua lumsa, ahih kei leh khua votsa, ahih kei leh i nuntakna kim le paam hangah lau. Khua vot i cih ciangah mate kim le paam votna khuahun thu a ngen hi a, tua khit teh nisa i cih ciangah khuahun thu mah a ngen hi a. Tua bangmah ni nong kap in ah khuate hong vawtin mihingte in tua i lelh khuahunte, nite, khuahunte, natsia nat ngilo i kim i pam panin hong kap ziahziah in, lauhna in hong kap, buaina in hong kap in ah, tuate in hong kap laitakin ah hong dal ding i tung panin ah i Topa in ah mei hong koihsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah i Topa in mei hong koihsak hi. Sunin hong dal dingin ah mei hong koihsak hi. Bang hang hiam cih leh lauhnate in hong kap hi, tu laitak buainate in hong kap hi, ngaunate in, lauhna, linthawngna, sih ding lauhna, i buaina tampi takte in hong kap ta hi. Ahi zong i tungah suna hong makaih, hong dal dingin, hong liah nadingin ah, Sangpenpa liahna sung i cih ciangah hong liah nadingin ah, tua buaina, haksatna, lauhna, dipkuat patauhna khempeuh i hong kapna khempeuh hong liah dingin ah, Sangpenpa liah i cih ciangin mei i tungah hong koih hi. Amah mahmah mei hong liah dingin hong kibawl in ah, hih lai munah hong kikoih hi. Tun tu laitakin nangma tung tektek mah i Topa meipi in nang hong tuam hi. Amen. Amen. Israel mite Egypt ngam pan hong paikhiat laitak mahin meipi tawh a makaih bangmah in sunin, tunin nang zong sunin meipi tawh tuni ciang dong hong makaih lai hi cih hih lai munah i Topa in hong hopih nuam hi. Amen. Deng a i gensa pen zanin i cih ciangin ah, zanin mei tawh hong makaih hi. Zanin pen kilau hi. Khat veivei sikha lau zong om thei. Tua khit teh zana pulnatna a vak khiankhian, tu laitaka pulnatna vak khiankhiante, natna vak khiankhiante, lungkham buaina vak khiankhiante, sih theihna, sih theihna mu vak khiankhiante, tunin tuate khempeuh i do zawh nadingin, i muh theih nadingin, i ngalhiam hong dal dingin ah Topa in mei hong koihsak hi i tungah. Amen. Ka ta aw, lau kei in, khuazing mah hi leitungah, ahi hangin ah ka meikhuampi tawh kha sungah nang hong makaih hi. Ka ta aw, lau kei in ci. Tunin Israel-te suna makaih mei le zana makaih mei mah in tunin nang tungah tuate tawh hong makaih lai hi cin Topa in hong hopih. Amen. Nang le kei hong makaih suna mei tawh hong makaih in zanin mei tawh hong makaih lai hi ci i Topa in mimal kim khamuanna le ama hopihna hong ngahsak ngiat ta hen. Topa in mimal kim thupha pia ta hen. Tua khit teh bang om lai hiam cih leh vanglianpa lim sungah ci. Amen. Tua ahih ciangah Topa makaihna i ngah theih nading hih lai munah Lai Siangtho khat hong sim leng. Galatia lian 3 a neu 29-ah, Khrist tawh na kipawl nak uh leh Abraham suan le khakte na hi uh a, Pasian in hong khap thute a ngah ding na hi uh hi ci. Amen. Khrist tawh kipawl khinta i hih ciangah Pasian in hong khap khempeuh, Lai Siangtho a pat pan a tawp dongah hong khap khempeuh, ama i thuciam khempeuh pen ei a dinga hong pia khin hi ta. Bang hang? Jesu hak tungtawnin ah hong luang hi ta hi. Amen. Tua khit teh lim sungah cih kikum leuleu ding hi a. Bang hang hiam cih leh Moses pen tu laitak bang hi leh i Topa Jesu lim na la ngeinge hi, tua Kanaan mite a makaihna. Tu laitakah Israel, Jesu gumpa le honpa sang mi khempeuh Israel mite kha sungah Israel mite i hih bangmah a, Israel mite pen Moses in a makaih bangmah, tua Jesu Khrist sangah kha sungah Israel mi a suak, Gentile mite ta le Israel mite ta le mi khempeuh pen Moses in a makaih bangmah i Topa in hong makaih hi cih pen hih lai munah. Tua i ciah Topa makaihna lim sungah eite a om hi ta hiam? Amen. Hih lai munah Lai Siangtho sim ni. Paikhiatna lian 14 a neu 13na le 14na. Moses in eite tungah, lau kei un, kiptakin om un, note adingin tuni a hong sem ding Topa hotkhiatna mu un. Bang hang hiam cih leh tuni a na muh uh Egypt mite note in na mu kik nawn kei ding uh hi. Topa in note adingin hong dosak dinga, note ahih leh na om hithiat ding uh hi bek hi, a ci hi, ci. Amen. Tunin eite hi leh i Topa in hong dosak ding hi. Bang hiam na ngal? Na lauhna hiam na ngal? Na buaina hiam, na kialna hiam, innkuan sung vai hiam, na lungkhamna hiam na ngal? Tunin Topa in hong dosak ding ci hi. No na hi uh leh om hithiat ding ci. Bang hanga om hithiat ding? I Topa lim sungah, Sangpenpa lim sungah om hithiat ding hi a. Tua i ciah i om hithiatna hanga mate, tua Topa in hong dosak ding na hi hi. Amah muan ding cihna zong hi pah hi. Tua khit teh lim i cih ciangah dengah i gensa bangmah, ni in hong kap ciangin ah singlim ah khawl hithiat hi hang a, nopsa mahmah, huihdam in hong mut hiauhiau in ah tua singlim sungah tu hithiat hi hang. Tua bangmah singlim sung i tu a, nisate in hong kap hangin tua hong liah sing in hong liah a nuai-ah nop i sak bangmah in, tunin Topa lim sungah, Topa itna sungah, Topa huang sungah, Topa tuucinna huang sungah, a mai sungah i khawl hithiat leh Topa hoih hi cin i pulaklak leh, sia ta lehang, pha ta lehang, tunin Topa hoih hi cin i pulakna, i khamuan nak leh, tunin i Topa in ah na ngalte khempeuh keiman kong dosak ding hi, na tu hithiat lelin, na om hithiat lelin ci hi. Amen. Tua khit teh Lai Siangtho a kikah khat bang sim lai leng, tua ciangin Israel mihonte mai-ah a pai Pasian vantungmi kikhin in ci. Amen. Amaute munah a pai hi. Amaute nungah a pai hi, sorry. Amaute nungah a pai hi. Amaute mai panin meikhuam kikhin in amaute nungah dinga, Egypt mihonte le Israel mihonte kikalah a pai hi. Tua lai-ah mei le khuamial om a, zan tawntung khat le khat kinaih kha loin zingsang khua hong vak hi ci. Amen. Tua mei, mei hi lo maw, mei pen a tung mah om lai. Tua khit teh mei pen kikhin hi ci. Tua mei pen a mai pana, a tung pana a liah kim lai pen, Egypt ngalkapten hong delh ziahziah. Israel mite sehnel ngah mah tua tawh bang hi i cin, Topan a mai vangliatna Egypt mite in a theih nadinga bangci Pharaoh lungtang khelsak in a delhsak, a delh cianga, Israel mite pen zong hat lo ahih ciang hi ne, naupang uliat putek tawh naupang tawh dim zihziah cianga thakhat thu-ah zong taipah nai lo mate, taipah nai lo. Hih lai munah bangci mawk hiam cileh lengte a hoih pen tengteng, 600 bangteng, a hat ngalkap hat tengteng vilsa a delh dilian in ah, Egypt ngam pan ngalkapte kumpipa, Egypt kumpipa Pharaoh tawh vilsa hong delh lian. Hong delh ciangah pha ding hi mawk, do le sat lum mang ding hi ta mawk ahih ciangah a tunga a liah pen mei pen bangci sun laitak cihna hi ve, mei in liah ahih ciangah tua a tung pana a kap, a kim pana a kap ding haksatna tua a mei pen a tung pana a dalkim lai pen kikhin liatliat in ah tua Egypt mite le bangci Israel-te kilakah kiphut hi mawk. Sun kim lai tua mei in bangci zan khuazing bikbek piangsak hi ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangah Israel-te ngal ahi Egypt ngalkap teng pen bangci khuazing zan kim tawh kibangsak, sun kim lai zan piangsak mawk ahih ciang tua mei in ah a ngal tua khuazing pen phul let zo lo hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih ciangah hi Topa in ah na tung pana suna hong liah ding hong bawl amah mahmah mei banga tua hun tua laitaka mei a ciangin tu laitakin i Topa a ngen nopna hi. Tua na nung pana hong delh tu laitakin virus-te ahi zong mate buaina, lauhna, linnate, na nung pan Pharaoh galkapte na sakol leng hat theithei 600 bang tawh hong delh hithet hi ta. Tunin i nung pan sihna in hong delh, zawnna, lungkhamna, buainate in hong delh hithet ta. Ahi zongin ah tua mei pen i tung pana hong liah i Topa mei pen kikhin in nang i nung le Pharaoh i ngalkapte i kilakah ding lian. Sun kim lai pen khuazing suaksak mawk ahi ve. Halleluiah. Tunin i ngalte hong delh, hong nawngkaisak, hong susia nuamte kikalah tua mei hong kiphut in ah hong dal hi. Halleluiah. Tunin Topan mimal kim hong hopih ta hen. Na kimah ngiahphual hong sat, na mai-ah bang hang hiam cihleh tua Israel mite pen a mei bek kikhin ahi ve. A mei kikhin lo, meikhuampi kikhin lo ahih ciangah tua meikhuampi pen Israel mite a mai-ah makaih. Bang hangah makaih lai hiam cihleh Santuipi Moses tungtawna, ciangkhut tungtawna kikhen ding Topan lamlak ta ahih ciangah mei le bangci mei in a kilakah Israel mite ngawmtuah lian. Amen. Tua ahih ciangah a mai lam uh lah haksa ta, kipai thei nawn lo, Santuipi in khak ta. A nung ah lah Egypt galkap, Pharaoh galkapten dal ta, delh ta. Tua ahih ciangah tua mei le mei a tungah a om, a liah a dal dingah Topa amah mahmah tua tawh a omkhopna lim a lahna pen nih lianah kikhen in ah tua mei in ah a nung pan dal in mei in ah bangci a mai-ah Santuipi sat khamsak, phel nih kisuahsak, lei keusuaksak, hal keusak hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua meikhuampi in ah Israel-te i a pai nading in ah, tua tui a kawt kim lai, tuipi a kilok ziahziah kim lai pen Moses tungtawnah a limlakin teikhut tawh sat o ci a sat ciangah tua leikeu tawnsak a cihna pen a mai-ah mei khuampi inah tua a keu khempeuh halkeusak, a kawt khempeuh halkeusak. Halkeu kei leh bang hiam cileh suangna lai cianga mate, suangna lai cianga tuk zong tuk thei ding, mi tampi tuk thei ding, tua i ciah a nal thei ding teng tua mei khuampi a mai-ah Topa lim ahi mei khuam inah tua a kawt khempeuh halkeusak. A nung panah a pha ding, a sutum ding ngalte tua meipi inah dalsak hi. Tua i cianga i nuntakna i mai-ah i Topa in lam hong lak hi cihna hi. I nung panin Topa in hong dal hi cihna hi. I kimkot ah aman Kha Siangtho dai hong kai cihna hi. Tua i cianga vanglianpa liahna sung, liah, i tung pan hong liah, hong omkhawm, lim sung i cih cianga pen singkhat nuai-ah nisa in hong kap cianga ding a ngensa bangmah, a nuai-ah nilim taka nop i sak bangmah, Topa in hong liah inah, i tung panin hong liah in ama lim sungah om i hi thiat hanga, tua i omna sungah bang hi mawk hiam cileh thusim khat hi lai a om hi. A lim sungah na om leh amah tawh kinai mahmah cihna hi mawk ahi ve. Amen. Tua i cianga nangma lim sungah na tate khat, ni in hong kap ciang na lim sung na tate khat na koih leteh bangci, na lim in liah zo ahi ve. Liah zo ahi cianga a liah zawh bangmah pen na lim le nang pen nang na om lo a, a lim om thei lo ahi cianga, i Topa om ahi cianga nang pen a lim sung hong sel thei cihna hi pah a, tua a lim sung na om le i Topa tawh nai taka omkhawm na hi lam pen tunin hong hopih nuam hi lai hi. Halleluiah. Sangpenpa lim sungah ci hi. Nang pen a lim sungah ci hi cia Topa tawh kinai taka omkhawm cihna hi. Amen. Mimal kim Topa in hong hopih ta hen. Tua i cianga i nuntakna sungah ka bukna le tua vanglianpa liahna sung le a lim sungah om mite in bangci, mi khempeuh in bangci ding hiam cileh ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian na hi hi ci ding hi ci mawk ahi ve. Liahna le lim sungah omte bek ci ahi maw? Liahna le lim sungah omte bek inah bangci, ka Topa pen ka bukna le ka munkip hi ci. Bukna i cih cianga pen bukna. Tun, hih ngam USA lam khawngah tornado hong pai thei ven maw? Tua tornado hong pai cianga, Jesu a dong deihtak inn khawng pen hong zial mang maw ka hih cianga, tua amah i hih zawh loh ding bangci, tornado buk ci ni ei, a ngik theithei, tua banga kibawl inah tua buk nading kibawl ahi ve. Tua hi cianga a tornado hong pai cianga pen tua a tornado i hih zawh loh, hih zawh loh dingah a kibawl tua buk sungah innkuana om khiukheu hi ve, lau vet lo. A tornado hong kipei sawma kipei zong ngah inah tua a buk pen lei sungah kikoih lel ahih ciang ngik lua mahmah lel ciah ei pen lau om lo, a buk sung them vei, nai khat nai nih bu leng lau vet lo. Bang hang hiam cihleh tua a buk sungah om ei ciah khamuak. Tornado pen bangzah taka hat ta mah le huihpi nguahpite bangzah taka hat a hong hi ta le tuate i zawh loh ding buk kibawlna sungah ei om ta hi cianga bangci khamuang tua tornado te kihta lo, huihpite kihta lo. Tua hi cianga hih lai munah ka bukna i cih cianga i Topa pen, sihna limnguam sung pana hong ompih thei Daniel te, Sadrak, Mesak, Abednego te a ompih i Topa i munkip bukna sungah ei om ta hi cianga bangci buk muanhuai nei ta cihna hi. Tornado buk banga mate bukna ding buk a kibawl bangma, huihpi buk a ding liahna dinga tua tornado lei sungah tua buk i bawl bangma Topa pen buk i bukna dinga bawl khin ta hi cianga bangci sihna lungkhamna virus tuamtuamten hong nawk hanginah i bukna ding kimu hi. Bang hang Topa sangpenpa liahna le a lim sungah ei om ta cihna hi. Ka munkip i cih ciangah munkip kisam hi. Tunin munkipna i om kei le pen lauhuai hi. Bang hang hiam cihleh lampi kip kei le kuaman tawn ngam lo hi. Mawtaw khawng kham lamah pen lamneu mahmah hi ve maw? Lamneu in nguahzun hong men khawng hong cim lai hena lau le kuamah pai ngam lo ahi ve. Bang hang a mun a lei pen kip lo ding hi, pai leng kesuk ding hi hang cih pen amau thei ciah a mawtaw zong hawl ngam lo. A muanhuai i neih kei le pen i pai nading lampi pen Jesu lampi munkipna hi na, keimah in lampi ka hi hi a ci i Topa Jesu munkip lampi na tot kei le na kekha ding hi. Amen. Topa Jesu pen lampi hi, amah pen munkip hi ci. Ka muan ka Pasian ci ding hi ci. Tua hi ciah Topa liahna sungah, lim sungah omte hiam? Nambat khatna, gentehna in ah a tawpna khat kong gen nop ah bang hiam cih leh, ka sangkah lai in ah Tanli ka khua uh a kai in ah, tua leh numeite khat pen zong tei, zong hangsan, pasalte lakah zong hong kipawl in ah, amah pen a pasal bangmah a hangsan mahmah khat hi, numei a hiang maw. Tua leh tua numei pen khatvei hong kiphasak kei in ah, ko zong ka lawmte nih le thum tawh zo thawh pian in ah kapsak koi ve, tua ka sangkahpih nu uh kapsak in ah, ka kapsak, ka kahsak uh leh bangci mawk hiam cih leh, aman pen nidang a pen ka pu kiang hong ngen ding hi ung, ka pu kiang hong ngen ding hi ung ci, a pu pen teek khiukheu ta, na zong sem zo nawn lo, inn a inn ngak a an pho khawng ah a om hi lel lai ve a pu pen. A hiang a ko pen nuihsan lel, na pu kiang nong ngen ang lel takin ah, ko pen hong na pu cin pu teek cin ah thusim se lo ve. Tua leh khatvei nihvei kapsak ta. Ka kahsak uh ciangah amah pen a pu kiangah na ngen takpi, ni khat pen kapsak. Kapsak in ah tua leh ko zong thei lo, a ngeina bangmah ngei ding sa in ah, tua ni pen amah pen sang ciahdak a ngin liante pheksak a mai uh na tai in ah a pu kiangah na ngen e. Ngen lam thei lo, a ciah bel thei e, tai, a tai vikvek lam, mi teng mai ah a tai vikvek lam thei in ah, a hiang a bangci a pu in hong pang ding sa lo e. Tua leh ko zong sang kah tawh ka khualai zang lian uh a lamzingpi a kitawnto ahih cianga, a pu amau i huan pang lian a kitawnto in, a pu in tua a dai nawl uh a sailing tawh na pang khinkhian e, ei lam a sailingte tawh ko thei lo. Tua leh a inn nung ka paito lian uh leh a inn nung lian ka tun uh cianga a pu pheksa a dai kawm pan hong leng phei lian. A sailing tawh hong kek, tunia ka tunu nu hong, a kapsak kua teng cin a sailing hong ngat e. Tua leh lau lua. Ahi teng aw, ahi lo teng aw, kisai lo, sangkah a ciah lampi dim a a ciah to teng pen a pu lau a leh tai ka vekpi uh a tai ngeingai e. Bang hang hiam cih leh a pute khat ahi mawk hang a, aman ngal hiam khat tawh ngat mawk, sailing tawh ngat mawk ahi ciah ko lau lua tai. Tua hi ciah ka ngen nopna bang hiam cih leh, zing ciangah pen tua a tunu nu pen bangmah cih ngam nawn lo e, lau ta. A pun sailing tawh hong pang kik ding hi cih pen ka lungsim sungah thei ta, sailing tawh hong kap ding, hong delh ding hi cih pen thei ta keu ciangah, tua a tunu nu pen kiphasak lua, ko lak khawng e, hong hi kalkal den kei nang aw ci leng, hih dih ci leng ka pu kiang ngen dih ci pahpah mawk ahi ciangah kihi ngam nawn lo e. Tua ka ngen nopna in bang hiam cih leh, tua a tunu nu pen a liah dingah a pu om. A pu hong ngen peuh le ko pen tua a tunu nu pen sangkah na hih ngam nawn vel lo e. Tua bang tektek mah, ei, lauhna linna khat i om ciangah i Topa hoih ciah Topa i koh lian le pen, tua i kim i pam a buaina, haksatna, lauhna, linna, virus te pen i Topa lau a na lengkek ding hi tai ve. Halleluiah. Halleluiah. Topa in mimal kim a telsiam dingin thupha pia ta hen. Topa liahna sungah, a lim sungah na om leh munkip na mu ding a, bangci buk nading na mu ding hi ci. Nang i hihna mun mah i Topa in ah, nang i hihna mun lian mah zetna khempeuh, lungkhamna khempeuh a dal zo ding a tua upna le ama i liahna, ama i bitna sung nang hong kep ahi lam pen tunin hih tangthu tawh hong hopih hi. Amen. Tua ahih manin Topa liahna lim sungah bukhawm ni ci-in ah, tuni-in online pan hong en mimal khempeuh a thakin ah Topa'n hong kem ta hen. Bel le muan ding zong nei lo lamet bek ka lawm i te in nong taisan.